Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Gute hari abantu akubwira akagushinga intaka akavuga ati jewe nakuze ntakundwa, numva ari ikibazo, ni gute ndubatse, ni gute nshobora gukunda umugore wanje, ni gute nshobora gukunda abana banje, ikintu kiranteye ubwoba. Bantu b'Imana ndagomba kugira ngo Imana nidushoboze igikorwa cyose ciza. Reka kurabira muri kahise kawe ibyo uza gushobora uyu munsi. Reka kurabira muri qualification zawe icyo uza gushobora umunsi. Nimba Imana igushize imbere ya responsabilité, nimba Imana igupositionye mu kibanza, nimba Imana igushize imbere, nimba Imana ikwemereye, ndagomba ngo mwige kumenya ngo hariho grâce y'Imana ku bantu bubatse ingo, hariho grâce y'Imana ku ba jeunes célibataires, hariho grâce y'Imana kuba adulte célibataire. Mu bintu byose urashobora gushira amaso kuri faiblesse cyangwa ugashira amaso kuri koma. Wamara kubaza Imana ngo gute, nayo ikakubwira ingene izobikora. Yesu ashimwe cyane. Haleluya.